Tove baji kep ra chitim apor. Neliphan Muslim atum si nang-attack lo, nang-attack lo. Amatsi la Dhorom Nala adolong along. Dukan ta elongvet kakhuli. Amatsi adukan amalik amen ta Raja pu. Raja. Amatsi laso dukan lang chonam damlo, lang chonam damdet pen aphi neli repeat ako chedam thulo, mobile nang call pitha, ne mobile konat tong dokok ne pu amat halatum ta balance ave pu, nelong balance ave, neke call mo ave pusi nangpu. Amatsi choklo ante pu amatsi anke a mobile bang ako alangtum amonit si palang dambom gari arlo, amatsi hadak amatsi mobile ke alangtum si ponlaplo mobile anta. Oh, bang non nangtheng nangliphan ke ante? Bang throksi bang nerkep bak do. Bang throksi bang nerkep bak do di. Neliphan nangtheng. Mi atum angse lo ke di? Oh, mi asai dolo. Angton hai di? Angton ta. Karbi atum ke ave pu? Karbi ave. Inut ta Karbi ave, neli hangpiklo laso Raja pu aphan ta, nangrapdun tha, nangrapdun tha pu ulo, nangrapdunde. An kachiningri ta nangrapdunde. Ingpare bak aphi an ke neli ta ne ahos avepinlo. Amatsi ho langroi nangbar choklo, langroi along neli adha ghonta bak dolo. Amatsi anke hadak pen ako ahos chevanglo neli. Ako angsong nangvang thulo amatsi gari bang achabi bang mate nangponpipe. Amat neli auto truck pen direct ha KSA office dam thorlo. La first nangtheng cheng aphan chini ma nangli? Oh, Imran Ali pu. Imran Ali pu di. Imran Ali si nangtheng chenglo.